أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Stand for Gambia. Ali niŋ ali baadiŋmaalu Baŋ Fa Kamara. Ŋa forumoo dunkewo bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N ka naa diyaamoo meŋ na, wo le mu bankoo diŋolu la daayimoo, bankoo diŋolu la luuluwo, bankoo diŋolu la tooɲaa foolaa, bankoo diŋolu la dinforoo, bankoo diŋolu la fondinkewo, bankoo diŋolu la kalaa, bankoo diŋolu la baaba la kumandoo, wo le mu Mamadi Sabally ti. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, Adama Barrow niŋ a la kiriminaloolu, wolu le pareeta Mamadi Sabally kaŋ koteke. Audio ɲiŋ te a janfandi la baake, ŋa a kuntuŋ kuntuŋ Gambiyankoolu bee ye tuloo loo, moo mundiŋ be meŋ fo la. N na bankoo, ŋa kata ŋa wuli ŋa loo n na bankoo ye. Ka kata ka wuli ka loo n na bankoo ye, moo mundiŋ i la ɲantoo le mu, i ye finti i ye diyaamu, i ye meŋ loŋ, i ye finti i ye a fo. Bari n si a fo Bubacarr Jawara ye ko, niŋ Ala maŋ mantaa beŋ a ye, a fanaŋ be tumbuŋ na ɲiŋ ne to. A tumbunta le, a be laariŋ, waatoo le maŋ sii doroŋ. Bari niŋ a bota mansatallaa la, i faŋo le be kuwo tariyandi la, i la tumbuŋ waatoo, i faŋo le be a tariyandi la. I ɲanta waatindiŋo meŋ soto la, janniŋ i la tumbuŋo teema, saayiŋ i faŋo be a puusi kaŋ, i ye i faŋo je, i faŋo ye i doŋ a juloo la. Bubacarr Jawara, fo niŋ ite maŋ ɲina nuŋ, i hakiloo be a kaŋ ne ko, Yaya Jammeh ye i ke kansuloo ti, i hakiloo be wo kaŋ. I niŋ Yaya Jammeh paasita miŋ bee la, fo i ko wo kankaŋ-baa dii i la, i ko i ka naa Menteng factory loo jee. Factory ɲiŋ, a be taama kaŋ fo a te taama kaŋ, Bubacarr Jawara. Bubacarr Jawara, wo factory kankaŋo ɲiŋ, a sotoɲaa, n ko i ye a loŋ ne kodi, i ye a loŋ ne i dammaa maŋ a kuwo taama, i niŋ moolu le ye a taama. Wo be laariŋ. Bubacarr Jawara, fo ite le maŋ lansiinoo ɲiniŋ mansakundaa bulu, i ko i bi taa kidoo wo da la naŋ, wo da la naŋ, haa. I ye lansiinoo meŋ soto, aniŋ i ye kidoo meŋ naati, kidoolu maŋ kiliŋ, ite faŋo sonta a la. Baawo i ye a bulandi i la container le kono. I ko i ye wo bulandi naŋ, i ye a naati naŋ ɲiŋ ne kaŋ ko, i ye a présenté, i maŋ sara ite la. Bubacarr Jawara, fo i maŋ a loŋ ko, i ye a kidoo taa moolu le bulu. I ye a taa compagnie le bulu. Fo i maŋ a loŋ ko compagnie ɲiŋ, wo compagnie hani i niŋ meŋ le business ko wo maarii faata le. Bari fo i maŋ a loŋ compagnie kayitoolu le be laariŋ, kidoolu sotota ɲoomiŋ. Naaninjaŋ ɲiŋ mu n baariŋ musoolu ti. Haja Binta Sabally, i baariŋ kewo Baŋ Fa Kamara. N nene maŋ i la kuma fo. Bii le be ke la n na luŋ foloo ti ka diyaamu i la kuwo la. Binta Sabally. Haja Binta Sabally. Binta Sabally keemaa Marena. Marena. Ŋa n baariŋ musoo dii i la, Ala niŋ kiilaa ye futuwo la. Marena. Responsibility baa le be i bulu. Ka a je ko, ntelu baariŋ musoo, ite te wo yaamari la, meŋ be a nafaa la. Marena, Baŋ Fa Kamara le mu, i ye meŋ loŋ. N baariŋ musoo Binta Sabally. Binta Sabally, i be koridaa meŋ kono, fo i maŋ a loŋ ko i niŋ mennu bota baa kiliŋ faa kiliŋ, i niŋ wolu le be dendiŋ wo koridaa la, Binta Sabally. Mandinkoolu ko, kurutu funtuŋ, niŋ a ye loo tuu ye, i si siyo tu a ye. I dokoolu, i ye i buuɲaa, i ye i horoma, i ye i ke baa ti. Bari i baa be tiɲaa ke i faŋ bulu. I diŋolu, i si i miira ko, Binta Sabally, i dammaa nte a ti i faŋ ti. Binta Sabally, Baŋ Fa Kamara le mu, i ye meŋ loŋ. Allahu akbaru. I dammaa nte a ti i faŋ ti. Niŋ ite ka i kunkoloo dammaa ne miira, i maŋ i diŋolu miira, i maŋ i mamariŋolu miira, i maŋ i la histoire siniŋ, i maŋ a miira. Baariŋ kewo meŋ ye a loŋ ko meŋ mu Mamadi Sabally ti. ye a loŋ. Diŋ kendoo meŋ ka munta ko Mamadi Sabally. Baa futuuriŋ meŋ ko Mamadi Sabally. Benta Sabally. Ite ye a loŋ Mamadi Sabally mu jumaa le ti. Saayiŋ ite ye Mamadi Sabally le fayi. Wandi moolu ye a bampu i koo to. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, a te i wati la. Ɲiŋ te i wati la, Binta Sabally. Ɲiŋ Mamadi Sabally kuwo te i wati la. Ntelu fanaŋ be a fo la i ye, i ye i tuloo loo kendeŋ, a te i wati la. Binta Sabally. Binta Sabally. I niŋ i la kullaaraŋo ye kaccaa baake. Adama Barrow ko fo a ye Mamadi Sabally siyo kuntu. A maŋ a siyo kuntu noo. Adama Barrow ko Mamadi Sabally te ke la dipitewo ti. A ye wo ke. Binta Sabally, nte niŋ ite ka meŋ fo, ite ye a loŋ, Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ, a bee audio le be m bulu. Niŋ i ka diyaamu suutoolu mennu be, a bee audio le be m bulu. I ka meŋ fo wolu ma, a bee be m bulu. Allahu akbaru. M baariŋ musoo, bii i baariŋ kewo naata i nooma. Kaatu niŋ m maŋ ɲiŋ fo, a te beŋ na n jaatoo kono. I ye ɲiŋ Mamadi Sabally kuwo meŋ je teŋ, Binta Sabally, a te i wati la. A ye i ke a baa ti. A ye i ke a la buuɲaa moo ti. A ye kuwo bee ke i ye. A ye i buuɲaa. A ye kuwo bee ke i ye. M be a bee kalama. Nte ŋa meŋ kalamuta. I dookuwolu bee ye i buuɲaa, i ye i horoma. Bari Adama Barrow ko, Mamadi Sabally te ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Mamadi Sabally maŋ right ka dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye luntaŋolu bula ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu be dookuwo la. A ye moo kataŋolu bula. Jano Commission, Mamadi Sabally ye punition laa wo kaŋ. Saayiŋ, moo kenseŋo meŋ ka munta ko Bubacarr Jawara. Saayiŋ, wo le ka Mamadi Sabally samba kaŋ jaŋ. Ŋa a loŋ ne i bi taa laa la Bubacarr Jawara kaŋ ne. Ŋa a loŋ ne ko moo le mu i ti. Ŋa a loŋ ne i be maabee la jee le. Ŋa a loŋ ne ko moo kufandiŋo le mu i ti. Hakkoo boyindi n ɲe, m be ɲiŋ kumoo fo la le. Moo wo moo, ate le Mamadi Sabally loŋ baŋ, Binta, Ramatullah, ali hakkoo boyindi n ɲe. M baariŋ musoo, a ka kufaŋ ne. Bari niŋ a bata Ala niŋ Kiilaa la, niŋ a maŋ hakkiloo tu ɲiŋ silaŋ to, ɲiŋ te a wati la. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali abaraka. Abubacarr Jawara, Mamadi Sabally dii, ite ye a muta ko wo mu baa futuubaloo le ti baŋ? Mamadi Sabally, ite ye a muta ko wo mu karambaloo le ti baŋ? Mamadi Sabally, i ye a muta ko kunimbaloo le ti baŋ? Mamadi Sabally, ite ye wo muta muŋ moo le ti? Mamadi Sabally, faa meŋ ye wo wuluu, Abubacarr Jawara, i ye a loŋ ne baŋ? Baa meŋ ye Mamadi Sabally wuluu, i ye a baa loŋ ne baŋ? Bubacarr Jawara. Bubacarr Jawara, i be jikiriŋ meŋ na, a te wo le wati la. Niŋ m bota wo to ŋa taa Hassan Jallow yaa. Hassan Jallow, i ɲoŋo nene maŋ soto histoire kono Gambia. Chief Justice, meŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ moo tilimbaloo, a ɲoŋ moo tilimbaloo maŋ soto Gambia la histoire kono. Chief Justice, nte Bamfa Kamara le be a fo i ye. I ɲoŋ tilimbaloo soto Gambia kono. Moo meŋ si moolu la bankoo la independent samba samani ite yaa, preuve be i bulu, i ko ŋa taa kiitoo la, i ko wo kiitoo te kala. Hassan Jallow, fo ite maŋ a loŋ ko ite histoire baa le ke Gambia kono, meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto duniyaa kono. The whole world, a nene maŋ soto. Hassan Jallow, i ye a je ko i ye moo la kiitoo naati i yaa. A te ite wati la, a te wo maarii wati la, wo maarii be jikiriŋ meŋ na, a te jee wati la, a te wo fanaŋ wati la. Niŋ ali ye maabaloo maa, niŋ ali maŋ a loŋ ko ali ye maabaloo le maa. Aduŋ m be paree la ko, Gambiyankoo bee be paree la ko, moolu be loo la ko, moolu be keta faasaa ɲaameŋ, moo bee, Gambiyankoolu be finti la ka loo Mamadi Sabally kooma. Ali si a loŋ ko semboo ɲiŋ meŋ ali be tiitari la a la, semboo meŋ ali lafita moolu halaki la a la, Gambiya diŋolu le ye wo semboo dii ali la. Wallahi, billahi, niŋ moo wo moo ye Adama Barrow kanu, ali si taa dandari la baake Mamadi Sabally la kuwo la. Moo wo moo niŋ a ye Adama Barrow le kanu, ali si taa Adama Barrow dandari la baake Mamadi Sabally la kuwo la. Kaatu i ye a loŋ, ndeysaan, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Tooɲaa, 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 tooɲaa. Ça va pas. Wallahi. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ɲina soto foloo, m be meŋ fo la, kaatu ŋa a loŋ ko silawo kono, luwoluŋ diyaamoo le mu, kaatu kuu le commencé ta teŋ, kuwo meŋ ye a loŋ ko, combat meŋ ye a loŋ ko, Wo le mu Adama Barrow la suratu ti, suratu. Daa te baayi la. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Abubacarr Jawara, i kana i faŋ ke tawuntewo ti. I kana i faŋ ke biidaa ti. Wo ye a tara biidaa le mu i ti. Abubacarr Jawara, kidoolu naata jaŋ fo i ye kidoo muta, moo bee ye a je Gambiya kono. Wo be laariŋ. Abubacarr Jawara, fo ite la audio le maŋ tara Yaya kaŋ saayiŋ, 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 saayiŋ teŋ? I ye audio meŋ kii i faŋo la moolu ye, i ko gaasiweeloo ɲiŋ contrat, Barrow ko a be a dii la i la le. I be a soto la le. Abubacarr Jawara, wo kuwo keta ɲaameŋ, i ye a loŋ ne kodi, i ye a loŋ i kiliŋ maŋ a taamandi. I ye a loŋ i la audio be moolu bulu le. I ye a loŋ i la kumakaŋo be moolu bulu le. I niŋ mennu ka sii, i niŋ i ka kaccaa kulloo kono. Kaatu i ye a loŋ ne ko ite mu criminaloo le ti. I niŋ i be diyaariŋ bii. Bari siniŋ i niŋ i bi naa kuyaa la le. Wolu ye i record le, i ye wo kalamuta le baŋ, Abubacarr Jawara? Bari n kana kulloo bee fo i ye, Abubacarr Jawara. Abubacarr Jawara, dorookoo meŋ bota naŋ, jeyitoo duŋ faŋ, Latin Americanoolu yaa, ka naa Gambia, toonoo 3. Hani saayiŋ kese maŋ bo jabato a kuwo to. Hani saayiŋ i ko meŋ ye a naati a maŋ muta. Abubacarr Jawara, fo i ye a miira ko i dammaŋ ne ye wo kuwo taama baŋ? I niŋ jumaalu le ye a taama? I too be jee le baŋ? I too te jee baŋ? I ye a loŋ ko i ye wo loŋ ne. Moo wo moo dunta a kuwo kono, m bee ye a loŋ ne. Wo kuwo waatoo maŋ sii. Abubacarr Jawara, je, moolu la reserve sansoo, a kuwo taamata ɲaameŋ, i niŋ mansakundaa, Abubacarr Jawara. I ye a loŋ ne ko moolu be a bee kalama le, Abubacarr Jawara. Abubacarr Jawara, fo ite le maŋ wakiili i ye i laa Barrow kaŋ, ka a maakoyi kampaaɲoo la politikoo kono. Abubacarr Jawara, ite business musu kewo, ite le dunta kampaaɲoo kono. Abubacarr Jawara, ite mu jumaa le ti, Abubacarr Jawara? Abubacarr Jawara, moolu be ɲiŋ Adama Barrow naati la luŋo meŋ na, ɲiŋ peresidanyaa la, i be miŋ to le, Abubacarr Jawara? Ŋa a miira wo tuma i be Yaya Jammeh le maakoyi kaŋ. Abubacarr Jawara, fo ite maŋ a loŋ ko Badibu aniŋ sarkuloolu, sanawuyaa le be i teema dankutoo? Abubacarr Jawara, Abubacarr Jawara, i hakkiloo tu baake. I ye feŋ ne maa, i maŋ ɲaŋ na miŋ maa la. I ye feŋ ne maa, meŋ te ite watu la, i be jikiriŋ meŋ na, a te wo le faŋo watu la, wallahi, billahi, tallahi. I ye feŋ ne maa, i be jikiriŋ meŋ na, a te wo le faŋo watu la. Niŋ i maŋ Mandinka kaŋo moyi, i ye a kata ɲiŋ lookuŋ, ɲiŋ tili fulaŋ kono, i ye a kata saayiŋ saayiŋ i ye Mandinka kaŋo moyi. Abubacarr Jawara, Abubacarr Jawara, meŋ taata i interview i la koridaa kono, janniŋ ali ka interview ke, i ye kumakaŋo meŋ bee fo a ye. Abubacarr Jawara, a ye i record, i ye a kalamuta le baŋ, Abubacarr Jawara? N fente m be kulloo fo la meŋ ye a loŋ ko a bi ne kuurandi la. Abubacarr Jawara, Abubacarr Jawara, i hakkiloo tu baake. Abubacarr Jawara, ɲiŋ te i watu la. I be jikiriŋ meŋ na, a be i faasaa la, a te wo le watu la. Abubacarr Jawara, wallahi, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, hani NPP ɲiŋ te a watu la. Abubacarr Jawara, ŋa n kali Ala la, i si tenkereŋ labaŋ, i faŋ si a fo ko nte maŋ ɲaŋ na wuluu la duniyaa kono.